Sur cette image, l'une des dernières de Paul Valéry, je crois, nous voyons le poète accoudé à la cheminée, et sur cette cheminée, une photographie prise 50 ans plus tôt par Degas, le peintre, dans un fauteuil, Renoir, assis, et debout à côté de lui, la main dans la poche, Stéphane Mallarmé. La photo fut prise au même endroit que là où se trouve Paul Valéry, 40 rue de Villejuste, aujourd'hui 40 rue Paul Valéry. Ceux qui ont la bienveillance, la patiente bienveillance de s'intéresser aux vidéos que nous publions, se rappellent peut-être une vidéo postée il y a 2 ans, intitulée « Influence de Paul Valéry ». J'y donne la lecture d'un extrait des Fragments du Narcisse, qui a cette particularité qu'il comporte 8 alexandrins ne formant qu'une seule phrase. Et j'y ajoute la lecture d'une longue phrase d'alexandrin extraite de mon Adonis, dont on a dit qu'ils avaient été influencés par ce passage de Paul Valéry. Mais voilà qu'il me souvient d'un autre ou d'une autre petite performance, bien antérieure celle-là. Il s'agit du poème de Stéphane Mallarmé intitulé « Soupir ». Un poème de jeunesse. Un poème ne formant lui aussi qu'une seule phrase, mais cette fois de 10 alexandrins. De ce soupir, de ce souffle amoureux si gracieux, amoureux et qui devient celui de toute la nature en automne. Claude Debussy, en 1913, a fait la première pièce de son recueil de mélodies intitulé « 3 poèmes de Stéphane Mallarmé ». Pour moi, jeune, la découverte de ces 3 pièces m'a mis dans un état, je peux dire, de stupéfaction. Soupir, placé futile, éventail. L'extraordinaire délicatesse d'imagination de Debussy m'a vraiment cloué. Je n'ai pas eu la révélation de la poésie écrite par les seuls yeux, mais vraiment la révélation de la poésie dite, écrite par un poète singulièrement suggestif et transcendée, non, transposée, traduite par un musicien d'une délicatesse, d'une justesse infinie. C'est un souffle, l'art de Debussy, mais un souffle d'une puissance, d'une pénétration, profondeur vraiment extraordinaire, en tout cas pour moi. Je me rappelle notamment une audition de ces 3 pièces par Bernard Kruisen et Noël Lee, qui en ont fait d'ailleurs un très bel enregistrement sur disque. Et c'était un récital à l'ambassade de Hollande. Et je me trouvais en compagnie, je tiens vraiment à le nommer, de mon camarade de lycée, Jean-Pierre Baudry, pianiste, compositeur singulièrement sensible, n'a-t-il pas écrit 3 études pour les nerfs, et qui a été mon plus proche ami d'adolescence et de jeunesse. Jean-Pierre nous a quittés il y a 2 ans. Jean-Pierre, je te demande d'accepter très indulgemment la dédicace de cette vidéo. Je ne suis pas comme toi, premier prix du conservatoire, ni musicien professionnel, mais je pense à toi. Malheureusement, pas moyen de retrouver la partition. Dans ce bureau, c'est un peu le bazar. J'ai juste réécrit le début, et encore comme en sténo, en vite fait. C'est juste pour faire imaginer l'émotion de quelqu'un qui a 17 ans lorsqu'il découvre ces notes, ce délicat tissage de notes de Claude Debussy pour préparer à entendre, à découvrir le poème de Mallarmé, la mélodie Soupir. Mon âme vers ton front où rêve. C'est délicat, vous êtes compositeur,
Vous avez un poème qui vous enchante, et il faut lui donner tout le relief, tout ce que vous ressentez qu'il contient. Vous devez discrètement le suggérer musicalement, par l'accompagnement du piano. Bon, j'essaye de montrer, de toute façon je ne l'ai pas du tout dans les doigts, mais c'est le récité que je vais faire, hein. Mais je veux quand même montrer d'abord la couleur que lui donne Debussy. Mon âme vers ton front rêve, ô calme sœur. C'est trop aigu. Et alors sur le sœur, il nous met un de ces beaux accords dont il a le secret. Mon âme vers ton front rêve, ô calme sœur, un automne jonché de taches de rousseur, et vers le ciel errant de ton œil angélique. Je crois qu'il vaut mieux que j'essaye de le réciter. Mon âme vers ton front où rêve, ô calme sœur, un automne jonché de taches de rousseur, et vers le ciel errant de ton œil angélique monte, comme dans un jardin mélancolique fidèle, un blanc jet d'eau soupire vers l'azur attendri d'octobre pâle et pur, qui mire au grand bassin sa langueur infinie et laisse sur l'eau morte, où la fauve agonie des feuilles erre au vent et creuse un froid sillon, se traîner le soleil jaune d'un long rayon. Ton front rêve, ô calme sœur, un automne jonché de taches de rousseur, et vers le ciel errant de ton œil angélique monte, comme dans un jardin mélancolique, fidèle, un blanc jet d'eau soupire vers l'azur, attendri d'octobre pâle et pur, qui mire au grand bassin sa langueur infinie, il laisse sur l'eau morte où la fauve agonie des feuilles erre au vent, et creuse un froid sillon. Se traîner le soleil jaune d'un long